Bella a tutti da Vorkmods, eccoci qua in questa nuova gara Questa gara è stata creata da DG Creator Ed è una gara antica, nostalgica Vediamo un po' com'è Dei solito questo creatore fa tutte gare con pezzi antichi Però sono moderne, eh Perché sono multiveicolo Oh regà, una bella miniatura Oddio, oddio, oddio Oh mio Dio, che meca rampa, regà Andiamo, andiamo, belli veloci Meno male che siamo vivi Come è messa la situation dietro Diciamo che sono rimasti tutti trollati Noi andiamo, tranquilli Oh mio Dio, una volta le mie rampe erano così Che è successo Paolo? Dove è andata a finire? Allora, noi rimaniamo così Mamma mia che meca salto enorme Ce la facciamo? Paoletto ce la fa? Vediamo un po', regà Sì, sì, ce la fa, ce la fa, ce la fa Mettiamoci bene pure noi Mettiamoci così Olle Addirittura vicino al check siamo atterati Rapido, rapido, mio Dio La mia cricera è distrutta Dove? Dritti, dritti Andiamo, andiamo Vedi veloci Paolo Paolo, come stai? Allora, per di qua Dobbiamo andare Tagliamo così Oh mio Dio Frena, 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 frena Dove devo andare? Ok, ok Per di qua BMX Allora, regà Domani esce Rtlc Vedo l'ora Chissà cosa uscirà Non lo so Allora, quello che ho letto Che escono nuove macchine E altre cose Però Voglio vedere se esce qualcosa di Veramente nuovo Tipo qualche pezzettino Nel creatore, regà Nuove cose E qui Sali Aspettate Respondiamo Allora La BMX è veramente Drollosa Dobbiamo fare Attenzione Oh, come è salito Andiamo Ok, regà Ce la dobbiamo fare Occhio sui Sei Ci siamo, ci siamo Rapido, rapido, rapido Ok Qua dobbiamo fare un po' D'attenzione Che bello fino Salta Anche qui, regà Oh mio Dio Siamo vivi Anche qui Perfetto Saltiamo tutto Che ce frega Bene Abbiamo sbagliato Allora Oh, ci siamo Oh, che stile Andiamo Regà Questa è pure La prima caretta Della giornata Quindi Credo che rimango Leggermente trollato Andiamo Vedete quant'è Antica Mio Dio Ok E che una volta Non c'era I pezzi Stunt Saliamo su Veloce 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 Dobbiamo impennare? Ah, no, no, no Continua qui Perfetto Lì cosa c'è? Non lo so Allora Bella questa parte Ok Ci siamo Andiamo Ok È qui? No, regà Non ci voglio crede Respondiamo Respondiamo Belli veloci Allora Quella parte Trolla leggermente Quindi dobbiamo Perveramente Attenzione Ok Oh Come sta saltando Regà Tipo con una ruota Dietro Ok Ci siamo Sì, sì, sì Siamo vivi Zitti tutti Allora Qua bisogna Impennare leggermente Sì, sì Veloce Bello rapido Regà Quella parte Sapete che Forse si deve fare Con la faccia Tipo con le braccia O quel trick Che feci Proprio nelle prime cariche Portai nel canale Regà Allora Sì, sì È questo È questo È da tantissimo Che non faccio questo trick Allora Vediamo se ce la facciamo Do io sui Troppo Dobbiamo saltare Leggermente prima Do io sui Che ce la devi fa Sì Vedete No, regà Dobbiamo attaccarlo Come si deve Credo che non ci dobbiamo muovere Appena facciamo questo trick No, no, no Respawniamo Respawniamo Quattro minuti Di parkurito Regà Allora È difficile Attaccarlo Ciò io crede Dov'è che devo saltare Metà container Zitti Non tocco niente Non tocco niente Regà Vedete che ce la fai No Ok, ok Ci risiamo Dai, dai, dai Non ti baggare Non ti baggare Ho preso il check Stai tranquilli Dove è il check? Sotto? Sì, sì Andiamo Andiamo Che moto è? Akuma Akuma Bello veloce Dove dobbiamo andare Per di qua Rapido, rapido, rapido Allora Si può saltare qua? Sì, sì Si può andare Aspettate Ok Andiamo, andiamo Belli veloci E qui Oh, facciamo attenzione A non saltare il check Si entra da qua Sì, sì Il check Eccolo qui Quanti check sono? 21 su 34 Ancora non è finita la carerita Nostalgica Andiamo, andiamo Andiamo se ce la facciamo Ah, regà Non fa il glide Ah, non è una gara stunt Però aspettate un attimo No, no È una gara stunt Però non è che ha attaccato Un glide Gigantesco Che strano È gara multiveicolo Di solito fa molto più glide Dove? Di qua, di qua, di qua Più veloce che possiamo, regà Ok Fermi Ok Le ruote trollano, regà Eh, lo sapevo io Bisogna impennare leggermente qui, eh Allora Cerchiamo di non sbagliare più, eh Oh, l'ho scelto Ok Impenna Impenna Dai, regà Non ce l'ho io, crede Perché devo rimanere trollato Nei parti più facili Madre mia Che sbagli È perché bisogna andare pure veloci Perché se andiamo piano nelle ruote, regà C'è rischio che caschiamo Ok Aspettate Vedete quanto so Bocco Destruziti Zitti che ci siamo Non lo so nemmeno io Come ho fatto Cos'è? BMX BMX Avevo visto il check Ok Respondiamo Regà, una volta ho fatto una gara Con queste boy, diciamo Con i pezzetti di legno E praticamente Se ci passano tante persone Era una gara con il Dune Questi si spostano e non si può fare più la gara Qua esplode? No, no, no Con la BMX non esplode, meno male Allora Stiamo belli concentrati Però seguiamo per il bel parkour Motocicletta Sempre Akuma? Sì Da rumore Akuma Sì, sì Andiamo, andiamo Belli veloci Ok, ok Siamo vivi Bene Dove? Di qua, di qua, di qua Veloc Glide Oh Siamo vivi Siamo vivi Regà, mi ha pizzicato pure una zanzarancioio Crede, mi stanno a divorare questi giorni Mannaggia loro Oh, frena, frena, frena Ah, dobbiamo andare di qua Aspettate Forse serve il mucchietto di terra Sì Ok E adesso come faccio andare di là? Di qua, di qua Perfetto così Ok, ok È di qua Veloce Bello, veloce Quanti check? 31 su 34, regà Allora Di qua Sì, sì Rapido, rapido, rapido Oh Ah, regà, c'è il traguardo Sì, sì E andiamo a concludere questa carrerita, regà Comunque ci becchiamo domani Stavo dicendo Ci becchiamo domani Con il nuovo DLC, eh Che vi porterò un bel po' di video Va bene? Andiamoci a prendere questo Bella Primera Se vi è piaciuta questa gara Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Postate su tutti i miei canali Che trovate in descrizione E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella